Sí, de noche. Y de día no me hace mucho calor. Sí, de día cuando hay sol está bien agradable, pero como marca así la temperatura, parece que baja mucho de repente. Mira qué linda está esta casa. Qué viejos son estos, ¿verdad? Entonces hay que tomar un mate de coca. Mate y hay que descansar, ¿ya? Ok. ¿Cuánto por ahí? Unas horas. Un par de horas, jefe, hasta que tu cuerpo se aclimate y luego sales a caminar. Ahorita estás todavía ágil porque tu cuerpo está en tu lugar de residencia, pues. Pero dentro de un par de horas te vas a volver tú mismo, vas a sentirte lento por la altura, porque nosotros acá solamente tenemos 11% de oxígeno. Ustedes de donde vienen tienen 33% de oxígeno. Entonces, para respirar como yo, ustedes tienen que respirar 3 veces. Para eso es el mate de coca, para que si pueden masticar las hojitas de coca, les va a ayudar mejor. Y si encuentran por la calle quien te venda caramelitos de coca, cómprense, que eso les va a ayudar. Para todo el rato hay que estar masticando, comiendocito para que no les des mal de altura. Perfecto, gracias. Porque el mal de altura es muy fuerte. Si alguna vez te ha dado una jaqueca, esa jaqueca es simple. Este dolor de cabeza es más fuerte. Entonces, por eso, nosotros que trabajamos en esto, les recomendamos para que tengan una buena estadía y disfruten del Cusco, ¿no? Gracias. ¿Y la hoja de coca para masticar viene seco o viene...? Seco, es la hoja mismo, una hoja y te la llevas a la boca 3 hojitas y empiezas a masticar. Si no la tragues, solamente la masticas hasta que salga su sabor como una goma de mascar y luego escupes. No te va a hacerte daño si la tragas, sino que como la vas a hacer pedacitos, se va a quedar en la garganta y vas a estar queriendo escupir, pues, ¿no? Entonces, pero no te va a hacer daño si la tragas, no hay ningún problema. Mejor Seguro que que el mate de coca. Seguro que el restaurantes tienen eso. En el hotel te van a dar. Eso sería su alimentación y hoy día hay que tomar más agüita de lo normal. Si tomabas allá 1 litro de agua, acá hay que tomar 2 litritos de agua para que te ayude y no tengas problemas con la altura, porque la altura es muy fuerte el dolor de cabeza que te da. Y hay que cortar eso, pues hay que evitar que nos duela la cabecita, porque cuando te duele la cabeza te dan náuseas, hasta ganas de vomitar, y si te va a dar ganas de vomitar ya te vas a complicar la vida. Así es. ¿Ya? Por evitar. Para evitar eso, lo que les estoy dando es esto hay que hacer, ¿ya? ¿Quieres entrar, no? Sí. ¿Hay olor a pescado? ¿3 o 2 kilos? ¿Qué pasó? Hola, chocolate, café, dame mi cuaderno de ver.
Me da chocolate. Ceviche parecía con arroz. Ceviche parecía con arroz frito. Y puede ser. Vamos a entrar por la comida ahora. Vamos a tallar al final ya que estamos. Ah, sorry. Arroz a la cubana, pollo dorado, 8 soles vale todo completo. La sopa, el segundo tomate. Gracias. ¿Cómo es esto? Pasa, toma asiento. Tomatada, trucha, pase. Acá tengo mesa. ¿Cuál? Miran su comida. Uno está mirando los platos de ellos. La gente que está comiendo. Se ve rico. Todos son sopas. Mira, caldo de cordero. Gracias. Gracias. Amigo, al lomo saltado, viste, montado a milanesa de pollo, lomo. Gracias, lomo saltado, milanesa, malaya y seco. Tiene todavía un aire de antes, ¿verdad? Que dicen que están las esquinas muy bien. Sí. Una pregunta si te gusta para comprarte, lo que vamos viendo estoy ahí. Me imagino que esta era la puerta al arco de Santa Clara. Venezuela, Canadá. Besillos. Caña, casera, caña. Qué lindo se decoran. Qué lindo. Está más lindo, mira. Para tapar. Otra cosa que bueno también acá que no es como otros lugares que pesados son. Tu pasajeros son pesados allá. ¿Dónde? La plaza. Ah, acá. Pero en el mercado ya iban a ser pesados y sí iban a ser. Normalmente en el mercado así lo demás. Mira su empanada. Su empanada es rico. Turística para Valle Sagrado, caballero. Quiero cambiar dólar. Sí, ¿Cómo pase, está? pase. ¿Qué tal? ¿Cómo lo cambian? ¿Cuánto? Acá es la casa de cambios, eso es de la agencia, pero pase, puede preguntar. Consulte. Pase, caballero. Pásame. No, no, Pero ya me voy a sentarnos a comer. vamos a comprar uno, vamos a tomar ese lujo.
Ahora. Sí. Unos para chicos, tener ¿qué? agua. Y esto es para llevarnos a comprar otra vez. Unos chicos Para no más. tener la mano, sí. No, ese. Vamos a sobrevivir. Sí, ese. Está la iglesia,